sebelumnya izin memperkenalkan diri, nama Hesti Anggraini dengan NIM 2014301060 dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan tingkat 2 reguler 2. Di sini saya akan mempraktikkan cara cuci tangan dengan 6 langkah benar. Apakah benar ini Ibu Karina? Saya cek dulu ya Bu identitasnya. Oh iya benar. Baik Ibu, perkenalkan saya perawat Hesti yang bertugas pada hari ini. Baik Ibu, tujuan saya ke sini. Di sini saya akan mengajarkan Ibu teknik batu efektif. Tujuannya supaya pernapasan Ibu lebih lancar. Bagaimana Bu? Apakah Ibu bersedia? Baik, selanjutnya saya ubah Ibu ke posisi follower dulu ya Ibu. Baik Bu, sini saya bantu. Baik Ibu, untuk batuk efektif, teknik batu efektif, tangannya ibu bisa melihat saya Bu, tangannya lurus seperti ini, lalu tangannya diletakkan di dada kiri, selanjutnya siku ini sejajar dengan bahu, lalu ibu bisa batuk di ujung siku ini seperti ini Bu. Apakah ibu mengerti? Baik, kita coba saja ibu langsung. Baik, tangannya lurus, taruh di bahu ibu, ini sejajar ya Bu, bisa jika saya hitung 1, 2 ibu bisa batuk ya Bu. Kita coba ya Bu, 1, 2. Kita coba sekali lagi ya Bu, 1, 2. Baik, sudah ya Bu. Baik, ibu bisa kembali ke posisi semula, saya bantu ya Bu. Bu, teknik batu efektifnya sudah selesai. Bagaimana Bu perasaannya? Apakah pernapasannya jauh lebih lancar? Alhamdulillah jika jauh lebih lancar. Baik Ibu, jika nanti pernapasan Ibu tidak lancar, Ibu bisa menggunakan teknik tersebut ya Ibu. Baik, sebelumnya apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Baik, jika tidak ada saya akan kembali ke ruangan ya Ibu. Jika Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa menekan tombol yang ada di belakang Ibu atau meminta keluarga Ibu memanggil saya di ruangan. Baik Ibu, saya izin ke ruangan dulu ya Ibu. Permisi, Assalamualaikum.